Haleluya. Amen. Siyathanda ukubulela sibonga ukuba lapha kwenu. Sacela ingoma ukuthi ikwazi. Haleluya. uNkulunkulu uyanithanda nisikelele. Angayi imiqondo yethu yonke imithandazo yenu. Kunyaka 2025 ngaphumelela futhi ngavakala. Haleluya. Haleluya. Sacela. Sisenkonzweni yokuhlabelela hlabe. Ndiba se-ofisini kuqala xa kubetha u-4, 5 o'clock, outside service phaa eofisini. Ndiba phaa eofisini for outside service on Friday. Saturday ndiba seofisini qala ngo-7 uyoma ngo-10. Kuza abantu abazokwenziwa iintsebenzo zokuphalaza. Ngo-10 ndiyavala. Ngo-11, ukusuka ngo-10 uyoma ngo-11, ndikwi-one hour break. Ngo-12 ndiqala ndisebenza abantu abazochazwa, abafuna uthetha nam for free, abantu abafuna imithandazo, abantu abaze neefemeli zabo, abantu abafuna iintsebenzo, iibhafu, izifutho, imidonso yemali, into zebhizinisi, into zomsebenzi, oomashesha aphendule, iziphakamo, ukuvusa kweziphiwo. Uqala ngo-12 uyoma ngo-6 ndibhizi yiloo nto. Kodwa ngo-6 ndiyahamba ndibheke eMamasbheri, ndinenkonzo engena u-6. Mna ndifike eMamasbheri ngo-6:30, ndiyaqhuba, ngo-8 ndiyabuya. Sunday ekuseni 8 o'clock ndiseKhayelitsha, 8 until 11 eKhayelitsha eNdlovini. Ngo-12 until 4 ndilapha eKraaifontein eMasibambane. Ngo-5 until.